riikliku kirjandusmuuseumi rahvaluule osakonna Virumaa kaastöölised Meeri Kaasik ja Gustav Kallasto töötasid erinevalt paljudest teistest toonastest rahvaluule kogujatest tandemina, kogudes koos folkloori ja olles ka kirjandusmuuseumiga pidevas kirjavahetuses aastatel 1962 kuni 76. Ja lisaks tegi Meeri Kaasik mitmel puhul kaastööd ka etnograafia muuseumile. Eesti Rahvakultuuri Keskuse Virumaa pärimuskultuuri toetamise programmist eraldati 2020. aastal toetust projektile Meeri Kaasiku ja Gustav Kallasto rahvaluule pärand, mille raames saime uurida nende kogutut ja digiteerida käsikirju ja nende kirjavahetust. Kogutud rahvaluule materjal ning elulood on 17. köites. Neist kaks olid varasemalt juba digiteeritud, kus oli siis Meeri Kaasiku ja Gustav Kallasto kogutud andmeid, aga projekti raames oli meil võimalik digiteerida veel 15, mis sisaldavad ka teiste Virumaa kogujate rahvaluule pärimust. Lisaks on ka digiteeritud Meeri Kaasiku ja Gustav Kallasto kirjavahetus. Neist 33 on saadetud Meeri Kaasiku ja Gustav Kallastu poolt ning 22 on folkloristide kirjade ärakirjad või ka kirjade mustandid. Kõik kirjad ja ka digiteeritud rahvaluule materjal on kättesaadavad Virumaa veebivärava kaudu ja meie faili repositooriumis kivike. Kirjade põhjal võib järeldada, et folkloristidega oldi viisakates, aga väga südamlikes suhetes. Väga paljud kirjad algasid sõnaga armas, näiteks armas rahvaluulepere on Meeri Kaasik vahete vahel kirjutanud. Ja vaid vähestel kordadel oli selline ametlik suhtlus, kus kirjutati lugupeetud, see või teine folklorist või rahvaluule osakond. Ja siinpoolseteks kirjapartneriteks olid peamiselt Ingrid Rüütel, Kristi Salve, Mall Proodel ehk Mall Hiiemäe ja ka mõned teised. Meeri Kaasik oli pärit Maidla vallast Unikülast. Ta õppis Narvas õmbluskoolis õmblejaks ja töötas rätsepana nii omal käel kui linnas kui maal ja lisaks kirjutas külarahva eest mitmetesse ametiasutustesse, töötas mitmetel teistel töökohtadel, aga tal oli väga südamelähedane ise laule luua, ise luuletusi luua, unistas kirjutamisest ja kirjutas nii palju kui ise sai. Gustav Kallasto sündis Erra vallas Kaunurme külas, töötas tallipoisina, õppis luksepaks, töötas Eesti raudteel kuni 1957. aastani ja mõned aastad hiljem hakkas siis koguma rahvaluulet. Ja rahvaluule kogumise kohta on Gustav Kallasto ise kirjutanud mehiselt ja lakooniliselt, et ta teeb seda, sest see talle meeldib. Ei ole päris selge, kui palju mõjutasid Meeri Kaasiku ja Gustav Kallasto kogumist kõik teised kogujad või ka folkloristide kogumisretked Virumaale. Näiteks Keele ja Kirjanduse Instituudi folkloristid tegid mitmeid retki Virumaa piirkondadesse. Samuti ei ole mulle teada, kui palju need teised kaastöölised oma mõju avaldasid. Näiteks oli toona üks aktiivsemaid ja võib-olla tuntumaid kogujaid August Martin, kes tegi kirjandusmuuseumile kaastööd ja võib-olla ka tema töö avaldas Meeri Kaasikule ja Gustav Kallastole kuidagi mõju. Teised selle ajal aktiivselt tegutsevad Virumaa kaastöölised olid näiteks Armilda Hallik, Ella Kaljuvee, Salme Kiislar, Eduard Lepik, Hugo Lepiku ja päris mitmed teised. Koos muuseumi folkloristidega korraldati toona ka selliseid kogujate seminare, kus siis folkloristid õpetasid, kuidas oleks hea folkloori koguda, kuidas oleks hea seda üles kirjutada, nii et on arhiivis hea seda säilitada. Ja ka nendest seminaridest võtsid Meeri Kaasik ja Gustav Kallasto osa ja aitasid mõndagi ka organiseerida. Rahvaluule huvi kogumisena on Meeri Kaasik oma eluloos kirjutanud järgmiselt, et ta oli aastatel 57-58 väga mures oma tervisliku olukorra pärast, luges mitmeid meditsiinilisi raamatuid, oli mitu kuud haiglas, aga siis juhtus lugema ajalehest 1961. aastal
teadet, et kirjandusmuuseum korraldab kogumisvõistluse, mille nimi oli ajaloolisi sündmusi ja ühiskondlike vahekordi kajastavad laulud. Meri Kaasik kirjutas kirjandusmuuseumisse, sai sealt juhendid ja asus innukalt koguma. See tegevus peletas mõtted haigusest ja ta leidis üsna ruttu ka Gustav Kallastos kaastöölise ja abilise, kellega koos siis koguda. Ja oma kogumise algusest kirjutab Meri Kaasik järgmiselt. Mäletan, et oli pühapäev, oktoober 1961. Ilm oli pilves, udune ja tibas tihedat peent vihma. Ise täis õnne ja rõõmu, selle üle Tartust juhendit sain. Samal päeval kohtasin Gustav Kallastot. Rääkisin ka sellest temale ja palusin. Ole täitsa mees ja aita mind selles asjas. Tema oli nõus ja aitas, jutustas ja teadis laule. Minu väimees pidas rahvaluule kogumist naljaks ja ütles, on paremaid kogujaid kui sina. Mina vastasin, ega ma auhinna peale lähegi. Mina tunnen huvi selle vastu. Kevadel 1962, kui teise auhinna sain ja 50 rubla preemiat, ei öelnud ükski sõna selle kohta. Ja nii läkski, et koos 14 auhinna saajaga sai Meri Kaasik oma kogumistöö eest teise koha. Toona oli see väga-väga populaarne võistlus. Koguti üle 5000 laulu, see on 11 000 lehekülge ja kogumisest võttis osa 80 inimest. Ja lugudele lisaks koguti loomulikult ka kõiki teisi folklooritekste. Võistluse ülevaates on Ingrid Rüütel Meri Kaasiku kogumise kohta märkinud, et see oli väga hästi üles kirjutatud andmestik paljude täpsustustega lauljate kohta. Ja see on väga oluline nii arhiivi kui ka folkloristide uurimustööde jaoks. Tasub märkida, et Kaasik ja Kallastu võtsid osa ka kõikidest teistest kirjandusmuuseumi folkloristide välja kuulutatud kogumisvõistlustest ja loomulikult said nad nii mitmelgi korral ka vastavaid preemiaid. Nende peamiseks kogumispiirkonnaks oli Virumaa, kuid samas nad tegid kogumisretki ka mujale Eestisse. Ja ehkki algul pidi Gustav Kallastu olema pigem fotograaf, siis lõpuks kujunes ikkagi nii, et fotosid oli neid käputäis ja kogu nende tööaeg läks ikkagi materjalide üleskirjutamiseks ja saatmiseks. Ja põhiliselt oli siis selleks üleskirjutajaks Meri Kaasik ja vähemasti tema käekirjaga on siia jõudnud ka kõik puhtalt ümber kirjutatud materjalid. Ja samuti oli pigem Meri see, kes pidas rahvaluule osakonnaga kirjavahetust. Meri Kaasik ja Gustav Kallasto kogusid oma kaastöö ajal väga palju laule, eriti muidugi seetõttu, et see oli tollal folkloristide huvisfääris ja pisut tahaplaanile kippuma vajuvat pärimust püüti igati koguda ja säilitada. Aga üheks teiseks algusaastate kogumisteemaks neile oli rahvameditsiin ja vastavat materjali laekus neile mitme aasta jooksul. 1959. aastal koostöös kirjandusmuuseumi folkloristidega avaldasid kaks meditsiinidoktorit, Mihkel Kask ja Kaljo Villako, rahvameditsiini küsitluskava ja seda jagati ka kõikidele folkloristide kaastöölistele, arhiivi kaastöölistele, aga huvi selle teema vastu väljendas Meri Kaasik ise juba 1962. aastal. Ja esimeses rahvameditsiini saadetises, mis oli kaks vihikutäit, olid siis kirjas vastavalt küsitluskavale lastehaigused, putukate hammustused, vigastused, külmetushaigused, liigesehaigused, putukatõrje, aga oli ka jutte kohalikest ravitsejatest. Ja osa materjalidest pärineb siis kogujatelt endilt. Ja samalaadset materjali kasutas siis eelmainitud küsitluskava jõudis ka teistesse rahvameditsiini saadetistesse. Ja ma arvan, et ilmselt innustasid Meri Kaasiku enda mõned terviseprobleemid, aga ka teadmised rahvameditsiinist seda teemat koguma, sest et ta on materjalidele nii mõnigi kord lisanud, et ta on seda ravi ise kasutanud ja kas siis on lisanud ka pärimusteatele või kirjas kommentaarina märkusi oma tervisest ja ka ravist. Samuti siis mainis ta juba kõige esimestes kirjavahetustes, et ta on pärit suurest perest, kus oli kokku 8 last ja isa ja ema olid siis need, kes ravisid neid
ja tema oli siis nii tubli, et jättis kõik need ravivõtted meelde ja loomulikult kirjutas ka kirjandusmuuseumi tarbeks üles. Kokku kogusid Meeri Kaasik ja Gustav Kallastu üle 3300 lehekülje pärimusliku materjali õige mitu fotot ja sealhulgas kaks nende endi portreed. Nad on peamiselt jälginud osakonnast välja saadetud küsitluskavu, sest et loomulikult see kergendas kogumist kaastöölistele, aga neile saadeti ka loomulikult kogumisjuhendit, mille nimi oli rahvapärimuste kogu ja see oli selline pülletään, kus siis folkloristid kirjutasid kogumisretkedest, kirjutasid aruandeid, aga kirjutasid üles siis ka või avaldasid õieti trükis siis igasuguseid küsitluskavu, mida siis parasjagu koguti. Ja nagu öeldud, nad siis kogusid hulgaliselt laule, aga ka lühivorme, jutte, mänge, rahvaosundit, kombestiku, lastepärimust, kalendripärimust ja eriti head teadmised sellest olid siis Gustav Kallastol. Aga loomulikult nad kirjutasid üles ka teistsuguseid materjale, näiteks Gustav Kallasto on kirjutanud oma esimese maailmasõja aja rindemälestustest ja Meeri Kaasikult on näiteks üleskirjutus ka sellest, kuidas ta suviti teises peres teenis. Nüüd rahvaluule osakonna korrespondendi kaartidelt võib siis jälgida, kuidas hinnati nende saadetisi ja reeglina on nende kogutu hinnatud siis kas heaks või väga heaks. Arhiivitöötajate poolt saadetud kirjades on aegajalt neile tehtud osutusi ja juhiseid, kuidas koguda, mida paremini koguda, et kõik see materjal oleks võimalikult täpselt üles märgitud. Ja üheks teemaks, mis kogumise ajal kirjadesse jõudis, olid mitte rahvaehtsad jutud näiteks. Ja arhiivitöötajad siis meenutasid nii neile kui ka kõikidele teistele kogujatele, et ülipopulaarsetesse ja trükis avaldatud juttudesse tuleb suhtuda ettevaatusega ja alati tuleb siis küsida, kust kohast see jutt ikkagi pärit on ja mida see jutustaja täpselt teab. Ja loomulikult Meeri Kaasik ja Gustav Kallasto järgisid neid suuniseid ja juhiseid ja tegid omalt poolt kõik, et muuseumisse jõuaks siiski ainult päris folkloor ja mitte trükistes avaldatu. Tähelepanelike kogujatena märkasid nad endi ümber aga teisigi teemasid, mida inimesed rääkisid ja nii on nad korduvalt ka küsinud kirjandusmuuseumist nõu, mida sellise materjaliga teha, näiteks kui see puudutab kirikuajalugu või sõjamälestusi ja mida siis teha selle materjaliga, mis otseselt rahvaluulega ei seostu ja mõnelgi juhul on nad selle materjaliga siis ka loakorral üles kirjutanud. Lisaks rahvaluule kogumisele, nagu ma mainisin, oli Meeri Kaasik korrespondendiks ka etnograafia muuseumile. Ja ta kogus mitmel eri teemal, ta vastas neljale küsitluskavale. Näiteks on ta kirja pandud teadmisi põllunduse ja kangakudumise kohta mõlemad aastal 1971. Siis 1974. aastal tegi ta märkmeid tuletegemisest ja tuletegemise materjalidest. Ja 1975. aastal vastas ta siis küsitluslehele, mis käsitles kella ja ajaarvamist. Ja neist põllunduse puhul oli tema informandiks Gustav Kallasto. Ja kokku on siis Meeri Kaasik üles tähendanud 26 lehekülge etnograafilist materjali. Ja mida öelda siis nende kahe koguja kohta lõpetuseks? Nende kõige viimane materjali saadetis jõudis muuseumisse 1974. aastal. Pärast seda järgnesid mitmed vastastikused pühade tervitused ja uusaastakaardid, aga materjali rohkem nad koguda ei jaksanud, sest tervis lihtsalt ei lubanud. Ja viimastel aastatel oli paaril korral Gustav Kallasto see, kes muuseumile kirjutas, muuhulgas kurtes ka oma halba tervist. Ja 1976. aastaga lõppes ka selle kogujate tandemi kirjavahetus. Meeri Kaasik suri järgmisel aastal 1977 ja kaks aastat hiljem 1979 suri ka Gustav Kallasto. Ja mina ütleks nende kogujate töö kokkuvõtteks, et nad mõlemad olid väga südamega rahvaluule kogumise juures, sest nad tegid omalt poolt kõik, et ka keerulistel aegadel ja terviseprobleemide kiuste jõuaks jälle koguma ja ilma nendeta oleks Eesti rahvaluule arhiivis Virumaa pärimust ikkagi oluliselt vähem.
Nii et minu poolt suur tänu selle töö eest, mida Meeri Kaasik ja Gustav Kallaste on meie arhiivile teinud.